Ça va le? Ŋa a loŋ ne meŋ be keriŋ Gambia bankoo kaŋ, a duuta le, i la press conference meŋ ye a loŋ ko i ye a organise. Anduŋ a ɲanta ke la ɲiŋ kamma pour Banjul na project o meŋ ye a loŋ ko a diyaamoo be keriŋ teŋ. Bari bituŋ ŋa a je le ko conference o labanta ɲaameŋ. N ko a labanta jata jujuubee wo le ti. Fo journalist Umar Wali aniŋ Sankare i kaŋ seleta ɲoo kaŋ jee. Wolu de maŋ ɲoo maraa muta de, bari bituŋ a si tambi wolu de be ɲoo maraa muta la. Sila ŋa a je doolu ye a celebrate, doolu ye a debate. Bari bituŋ niŋ i naata Sabally la, maali ite muŋ ne je personally? Well, a ye soobentayaa aniŋ kalabanteyaa aniŋ kuu ke lombaliyaa meŋ be ɲiŋ mansakundaa la, a ye wo le faramansandi. Ko problème siifaa keta jee, a maŋ tereŋ, kaatu Barrow la fina keebaa meŋ keta Ibrahima Sankara ti, a maŋ a faŋ loŋ, bari a maŋ feŋ loŋ fanaŋ. Kaatu wo diyaamu ɲiima siifaa, i buka diyaamu journalist o kaŋ wo ɲaama. A maŋ ke moo la kuu kaŋ ne fo Solima, meŋ keta i la wo NPP, maŋ lafi ka a too faŋo fo pour ka a darajandi, meŋ be kulubaliyaa la social media. Sankare faŋo ye a faŋ dooyaa, a ye a la ye a ke journalist ale ti. Niŋ Sankare fanaŋ sonta ka journalistolu dooyaa politikoo kaŋ, aniŋ haasidiyaa meŋ be Sankare la, kaatu a ye dookuwo ke BBC ye le, Omar Wali ye a kayi, Omar Wali darajoo meŋ soto, Sankare mu haasidi baa le ti. Wala aduŋ haasidoo ye a je daa wo daa a ka a faŋ wara, wo fuloolu le benta Sankare la kuwo to, a maŋ tereŋ, but the shame and the joke is on him. Saayiŋ, the purpose of the press conference, ite a miira a defeat le baŋ? It was actually defeated because the whole press conference, instead of i ɲanta meŋ seneyandi la, meŋ ye a loŋ ko i maŋ a seneyandi, i naata nondi kuu ke le, moolu maŋ wo fo koteŋ aniŋ Omar Wali teemoo, wala faŋ wara moo i maŋ ɲaŋ na ka ɲiŋ place siifaa dii a la. Bari a be seneyaa la le de. N na party la secretary general, kunuŋ a kumata, a ko Yaya Menteng Sanneh aniŋ députéwolu, i bula ɲiŋ kuwo nooma, i ye a seneyandi, aduŋ a be seneyaa la, ŋa a diyaata a la. Nte kuŋ de daameŋ ye nte faŋo terenkende ke, wo le i ko press conference, ŋa a je le mansakundaa la bunch of minister mennu ye a loŋ ko i siyaata jee. And even at some point faŋ higher education minister naata jee. So, komeŋ ŋa ɲiŋ ne fo ko a keta ɲaa wo ɲaa de, mennu ye a loŋ ko, like, they are the relevant stakeholders, wo le ɲanta naa jee, Hadim Gaye foloo foloo moo maŋ a je. A la entire enterprise moo maŋ naa jee meŋ be naa tooyaa la. Mamadou Njie maŋ tara jee, Bai Lamin Jobe maŋ tara jee, aduŋ project o be dati la, ɲiŋ loŋ moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu bi jee. So, wo la naabaliyaa jee, ite fanaŋ je ɲaadii le? Wo le ye a tandi ko i be meŋ to tapaleyaa leŋ, kuwolu maŋ seneyaa, i ko niŋ jaloo faŋo siŋo be looriŋ fooraŋo kaŋ, a buka jee. A ka munta ɲiŋ minister doolu, wolu ye i faŋ dooyaa, itolu fanaŋ ye i dooyaa, i ye i faŋ ke meebaloo ti, i ka meŋ ke alimooroo kono, kaatu i ye muŋ nafaa le soto wo interview dulaa? Tapaleyaa le be ɲiŋ kuwo to, i maŋ lafi wo le ye seneyaa. Naata i ko major press conference. Waayi, ɲiŋ essence mankoo meŋ be keeriŋ, wo faŋo ɲanta fo la le waayi. Aniŋ kuu jabaalu meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ bii. I faŋo la governor central bank fintita ko feŋolu la daajawuyaa, wo be wajabi la le, n ko i ye n gaddi, n maŋ a fo ali ye nuŋ baŋ? Ɲiŋ mansakundaa maŋ baraka, i maŋ kaati, i maŋ kutute, i te kutute la. Saayiŋ, kuma labaŋ be ɲininkaa la meŋ na, wo loŋ GRA meŋ keta the Gambia Revenue Authority, i la Commissioner General Yankuba Darboe, a ka munta daa ye Hadim Gaye to senandi la fo a se naa sede saafuna mamma be jee, a ko a ye taxolu bee joo le. Well, nte ŋa meŋ moyi, aduŋ n be wo le seedeyaa la noo. Nte maŋ a moyi a ko ye a la taxolu bee joo le. Meŋ be fo kaŋ wo lem corporate tax. Bari ɲininkaaroo meŋ keta ko wo mu corporate tax le ti baŋ? Taa i ye jee korosi de. I ye n na kumoo moyi le, ŋa meŋ moyi, meŋ fota. Aniŋ ite ka meŋ fo i maŋ kiliŋ de. GRA ŋa i loŋ ne, i la dookuwo loŋ ne. I nana i ye kuma doo le fo janniŋ i be ɲiŋ fo la. Woto ali ŋa muru wo kumoolu kaŋ baŋ. Nte koronto la ɲiŋ kuwo kaŋ de, bari pour a ye seneyaa. GRA ye kuma doo le fo nuŋ ɲiŋ to. Bari i ye meŋ fo kunuŋ, nte ye meŋ moyi. N maŋ a moyi i ye a fo daameŋ ko ɲiŋ ye a la naamoolu bee le joo. Nte maŋ wo moyi. Haa. Woto kuwo maŋ seneyaa. Sabally, follow up question o do, you know, meŋ be tendiŋ Omar Wali niŋ Sankare la kuwo teemoo la. Because niŋ i ye Sankare je a be diyaamu kaŋ nuŋ ɲaameŋ faŋ. A be diyaamu kaŋ nuŋ, i ka a fo moo le meŋ ye a loŋ ko a be kampaariŋ. Ite ye miŋ ne, i la jeeroo to, wo ye miŋ ne tandi fo a be kampaariŋ wo journalistolu kaŋ, meŋ mu journalist fula, because niŋ i ye Mustapha K Darboe je, moo le meŋ ye a loŋ ko kisikisitaa le fanaŋ maŋ. Bari a be diyaamu la tumoo meŋ na ko a ka meŋ ɲininkaa, kuwo fanaŋ loŋ na seneyaata a ma kono. Aduŋ, i la kee fanaŋ, meŋ mu Omar Wali ti, a fanaŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ moolu ye a loŋ ne ko kisikisitaa le fanaŋ maŋ a ti a ka kuwolu fanaŋ seneyandi bankoo fanaŋ kaŋ. So, Sankare la diyaamoo ɲinnu kaŋ aniŋ semboo la, ite la jeeroo to, i si meŋ ne fo noo fanaŋ? Ŋa meŋ fo le, wo leŋ, a la fellombaliyaa, aniŋ a la fallombaliyaa, wolu le kafuta ɲoo ma, because ɲiŋ press conference is not about Sankare. Mansakundaa la kuwo le, ɲiŋ maŋ ke hani Barrow meŋ ye a loŋ ko n ka a kajafi. Ɲiŋ press conference is not about Barrow. I ye press conference kumandi kuwo meŋ na, i ɲanta wo le seneyaa, bari Sankare ye a loŋ ne ko wo le noota, wo le ye a tinna a naata ɲiŋ kuwo taa, a ye diversion o ke jee, a ye a ke ate faŋo la kuu ti, kaatu a ye a loŋ ne ko londi te a bulu jee, kuma te a bulu jee, a se meŋ seneyandi. Kuwo noota le, a te seneyaa la noo. Sankare ye wo le tandi, a la kamfaa ye wo le tandi. Kaatu niŋ wo nte, i ka muŋ ne kamfaa? Naata i be seneyaariŋ. Ɲininkaarilaa be kuma koyi ɲinoo la. I ka muŋ ne kamfaa? Madi fanaŋ diyaamuta le de, area la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, a ko niŋ i ko major press conference meŋ ye a loŋ ko fanaŋ wo le be dendiŋ Banjul la project ko ɲiŋ. A ko ɲiŋ president fanaŋ ti jee, wo mu ko, wo be ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ press conference wo maŋ ɲaŋ na, a maŋ ɲaŋ na ke la, baawo president faŋo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le ɲanta ka kuwolu seneyandi moolu la, because mennu bee bi naa kaŋ Sankare ɲiŋ moo koteŋo, wolu be diyaamu ka a tooyaa le fanaŋ. Wo jeeroo, i fanaŋ si meŋ ne fo noo Madi la kumakaŋo? Madi ye meŋ fo tooɲaa lem. Bari kuwolu la noo datita, wolu ye taamanseeroo tandi ko i lafa meŋ seneyandi la a noo te a la, ite Sumuna te a la noo, i ye buwo kuu wo la, a te seneyaa la noo. So Barrow faŋo, wo le ye a ɲaa duŋ Gambiya diŋolu la, a jututa Gambiyankoolu la, a jututa Gambiya naamu joolu la a la, kaatu Barrow kodoo meŋ dunta wo project, a maŋ bo Mankamang Kunda, a maŋ bo a la poosoo kono. Mennu ye wo palaasoo dii a la, wolu le ye wo kodoo dii a la, a ye kodoo depansi wolu le tooyaa la. Niŋ kuma ɲanta seneyaa la, ate le ɲanta finti la, a la ye a seneyandi, kaatu ate le ka a sisoo konkoŋ nuŋ, ko ate le ye wo dookuu kendoo ke Banjul. Barrow la kuwo, barakoo le ti jee. Ndeysaan, hani a lafa kuu kendoo ke la, a ka labaŋ a ye maloo niŋ sunoo niŋ jalayiroo ti. Duwaa meŋ be a nooma, UDP-nkoolu ye wo le bondi a kono. A kasaarata le. Silaŋ baawo i faŋo ye a fo le ko kuwo le meŋ ye a loŋ ko a noota le, a failta le niŋ kuŋ. Silaŋ muŋ ne be ɲiŋ kuwo, comme like, muŋ ne solution ti, muŋ ne si a seneyandi noo? I ye a je ko Gambiyankoolu ɲanta muŋ ne ke la? Well, Gambiyankoolu ɲanta meŋ ke la, Gambiyankoolu tuloo niŋ ɲaa, wo ye wo le fo kunuŋ Alhaji Ousainou Darboe, a ko dipitewolu ye ɲiŋ kumoo ɲiŋ, i ye taa i ye kuwo ɲiŋ, a faŋo ye a fo, a ko i ye kuwo ɲiŋ japa kaseto woto, dipitee buŋo to, niŋ tilimbaliyaa niŋ tapalewo keta jee, busoo ɲanta laa la meŋ kaŋ, a ye laa a kaŋ. Wo dammaa le mu solution ti. Sabally, janniŋ n be i bula la doroŋ, ŋa a loŋ ko silaŋ na mansakundaa to corruption o be daamiŋ a siyaata, niŋ n ko corruption, n be both economic and sexual scandal. Yoo, bari bituŋ niŋ i naata, jelo kuwo loŋ, bari bituŋ a balafaa warata baake le fanaŋ, niŋ i ye a juubee fanaŋ. Ok, bari meŋ faŋo ye moolu worry kendeke wo loŋ anti-corruption bill ti, because ŋa a je ɲiŋ waati i ye diyaamoo wulindi le, ŋa Open Society of the Gambia je le, i ye dipiteolu kandindi ko aniŋ mansakundaa ko i ye bill o samba i ye a ke luwaa ti. Silaŋ Sabally, ite la jikoo to, ɲiŋ current legislation bi jee, i be diyaamu la i la kuwo la, because a ka munta i ɲaa ka a le, maa loŋ ko tiibaa kuŋo. 360, you'll be disappointed. I be jiki la tee la n na kumoo to le. Wo anti-corruption bill, i ye a pass, aniŋ i maŋ a pass, a bee le kaaɲanta. Wo te ɲiŋ bankoo seneyandi la noo. Commission of Inquiry nene maŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye dookuwo ke a ɲaama, a ka ke witch hunt le ti. Ite ko, Barrow be anti-corruption bill pass la le, a ye corruption commission set up. Wolu ye taa a la close associate, a la drug dealer, aniŋ a la tapalee moolu, mennu be a bala, wolu be bula la wolu nooma le. I te bula la i nooma. I be